Salsa hamjak ma bahai tongmani hor sal call khayo text khayo message khayo tamung nang dakti text reply ri manya hangkai joli jago tangi text as reply ri na ler tangi call receive khaya bor thang nang tamo khai nang apti ke nai maya amti rok sai joli jago phiaba jora kaisa borok no slai jagai thango tamni hingke borok rok jeprapano kaham ni sete kisa kaham mana mosango sem abo haino hamjangma bonong boni musakti tongmalia gangai bo ninche taisa kaham mana mosangnai tabu bonono call khailia nong call khai receive khailia text khaibo nai simi thango hangkai nong saksak buto atawan chokdi nong angka kabi hamjago bono phiaba amo hai jora phayano salcha pamawan choknai abo hai khai phunokdi sak no strong ke basai phunokdi bonono bo jaga angjagya abono nong khai phunokdi bo salcha haino nano marok tharnai hai dolok din bagai video sujor nong sinai video no tamono kisa kono chajak tong hangke like comment share khaina tapodi te channel no nong katalam tong hangke channel no subscribe khai kanani bell icon on khainari joto kaham tongdi joto no hambai।